Green gown. A home that's full of parties, fun and laughter. Teeny weeny grumpy feelings pass by. A big surprise, it's a smile. Wiggling, jiggling, giggle bug is giggling. Es isch ganz früh am Morge im Grünbeeriwald. Und all zäme sind friedlich am Schlafe. Ausser de Giggelibag. Er wott nämlich ein Überraschungsgeburtstagszmorge mache, wil de Beeripapa hüt Geburtstag het. Glück gha. S Geburtstagskind pfust na tief und fest. Ganz säuferlig macht der Giggelibag alles parat, bis er plötzlich merkt, dass etwas ganz Wichtiges fehlt. Gäst! Ich ha niemand eingeladen, ich tatsch! Oha, hat der Giggelibag den Beeripapa geweckt? Dann wär's ja keine Überraschung mehr. Was ist denn das für ein Lärm? Wie es Bisiwetter rennt der Giggelibag los. Zoberst oben auf dem Gfrörliberg sitzt der Hitzgifrosch und klappert mit seinen Zähnen vor sich an. Bin, glaub, chli z lang im Gfrörliteich gschwadderet, is eiskalt. Du Arme! Aber hör auf mit deinem blöden Geklapper, sonst weckst du mir noch den Beeripapa. Komm, wir machen ein heisses Rennen. Und so fräsen die beiden den Berg derab bis zum alten Baumstrunk, wo es einen heissen Kakao gibt. Bald dampft der Hitzgifrosch vor sich an wie ein Öffeli. Und der Beeripapa schlaft immer noch wie ein Herrgöttli. Was ist denn jetzt los? Und schon ist der Giggelibag wieder unterwegs, zum herauszufinden, woher der Lärm kommt. Oh nein, die Schlange! Sissi, mach leislich besser gut! Sonst weckst du noch den Beeripapa und dabei ist seine Geburtstagsüberraschung noch nicht parat. Aber weisst, ich han doch Hunger und mein Bauch knurrt. Und so rollen die beiden den Berg derab bis zum alten Baumstrunk, wo es etwas zu essen gibt. Bald ist Sissi so voll wie ein Habersack. Und der Beeripapa schlaft immer noch wie ein Herrgöttli. Nicht schon wieder! Wo kommt denn jetzt der Säulärm her? Typisch Eulenbuben. Die Musik voll aufgedreht und die Augen zu. Excuse, ist's laut gsi? Von lauter Tanzparty sind wir eingepfusset und dabei haben wir 3 Nächte wollen durchmachen. Da hat der Giggelibag eine Idee. Wir gehen an eine Geburtstagsparty! Ein heißer Kaffee bringt auch die verschlafenste Eule wieder auf Trab. Jetzt schlaft der Beeripapa sicher nicht mehr wie ein Herrgöttli, meint der Giggelibag. Aber der schnarchelt immer noch, wie wenn nichts gsi wär. Der Giggelibag giggelt los vor Freude. Und wie immer steckt er so auch all seine Freunde an. Oh je, mine. Jetzt ist der Beeripapa doch noch verwacht. Was ist denn da los? Was macht ihr für einen Lärm? Tut mir leid, kannst nicht noch mal schlafen? Deine Geburtstagsüberraschung ist noch nicht parat. Du hast dran gedacht. Und auch noch ein Haufen Gäste eingeladen. Das ist der schönste Geburtstag von meinem ganzen Leben. Danke vielmals, Giggelibag, sagt der Beeripapa. Und dann feiern sie den ganzen Tag und die ganze Nacht durch.